Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Läänemaa kirikud ja saate külalisteks on Läänemaa kiriku õpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Ja meie esimene peatuskoht on Piirsalu kirik. Me oleme siis nüüd Läänemaa ühes nooremas Piirsalu kirikus. See kirik saab siin septembris 157 aastaseks alles. Selle kiriku ehitas tollane Piirsalu mõisnik Artur von Surmühlen. Esimene kirik asub kalmistul, seal enam midagi järgi ei ole, see oli puukirik, pidas vastu 300 aastat ja siis lihtsalt ta lagunes ära. Ja tollane siis mõisnik otsustas, et teeme ühe korraliku kivikirikuga siia väiksesse Piirsallu. Ja ehitus kestis 4 aastat ja 1863 siis mõisa härra eestvõttel ja külameeste abiga sai see kirik valmis. Ja see on tegutsenud alates sellest ajast kogu aeg, ka nõukogude ajal. Kuigi oli tahetud siia ka viljasalv teha, aga koguduse mehed olid siin ukse peal vastu seisnud ja ei lastnud seda teha. Või siia sisse vilja tuua ja siis ongi ta kogu aeg tegutsenud. Noh, muidugi esimese Eesti Vabariga aeg oli ta ikka iga pühapäev teenistused, aga praegu toimuvad meil siin 2 korda 6, kahel pühapäeval, teisel ja neljandal pühapäeval. Koguduse liikmete arv väheneb nii nagu igal pool maa kogudustes, aga me oleme kuskil 40-44 piiri pidevalt püsinud nüüd viimased aastad. Mis meil kirikus on nüüd olulist? Kõigepealt see sõjas langenute mälestustahvel, mis pandi üles 1923. aastal. Ja no see on nüüd siin kohalikud mehed, kes siis läksid sõtta, mis sõtta. Ja sõja ajal õnneks koguduse mehed peitsid ta ära. Ja leiti siis jälle siin, kui uus vabarik tuli tornista ülesse ja siis selle originaaljärgi tehti uus tahvel täpselt samasugune. Ja 1989 siis oli jah tõesti kirik ikka puupüsti rahvas täis, kui see uuesti siis taas õnnistati. Ja teiseks on meil siin gravüürid seinte peal, mis meid siin kaunistavad. Need on tahetud kunagi ära varastada 70. aastate teises pooles, aga jäi kellelegi vahele. Ühesõnaga, need raamid, epitaafid olid alles, aga lihtsalt seal tõmmati need gravüürid välja, et pandi rulli ja kaendlasse, aga siit põhjapoolsest aknast oli sisse tuldud. Aga saadi kätte ja nad seisid 20 aastat Läänemaa muuseumis hoiul. Need epitaafid olid siin nurgas ja 2000. aastal siis lasime nendest koopiat teha ja panime siis need koopiat siia kirikusse üles. Originaalid on ikka igaks juhuks Läänemaa muuseumis, kui midagi juhtub, siis on võtta. Noh, meie altarimaal on ka mitte väga tavaline mitte Kristuse ristilöömine, vaid Kristuse sündimine ja jõulu evangeeliumi järgi ja selle autor on Antonio Correggio itaallane. See on koopia, originaal on, nüüd tuli välja, keegi oli üles leidnud Dresdeni maalikogus täitsa olemas. Orel on meil ka väike, aga ja tema on Norman, Gustav Normani orel 1889 tehtud siia kirikusse. Õpetaja oli meil ligi 35 aastat Ants Leedjärv. Ja me oleme ka päris pikalt aastakümneid jaganud Kullamaa kogudusega oma õpetajad, sest siin koha peal elas vanasti Köster, Köstrimaja on täitsa olemas.
aga Kullamaalt siis käis, sest kuna me oleme kõik Kullamaa kihelkonna all ja see on Kullamaa kihelkonna teine kirik ja siis Kullamaalt siis käis siis õpetaja. Ja siis, kui on köstrit ei olnud, siis hakkaski õpetaja käima ainult siin teenistusi pidamas ja 2012 siis läks õpetaja Leedjärv pensionile ja siis meil tuli Lembi Tammsalu. Ka jälle muidugi mitu kogudust ühel inimesel, sest et õpetajad ju napib. Ja 2018 siis tuli õpetaja Peeter Krall, sest me nüüd ajaloos esimest korda jagame Kullamaaga õpetajat, kes siis samuti käib ka kaks korda kuus meil siin teenistust pidamas. Hästi uhked me oleme selle üle, et meil on olnud hau võõrustada, pidada jumalateenistusi müülenite sugu võsa kokkutulekul. Nad on kaks korda Eestis oma ülemaailmselt kokkutulekud korraldanud ja mõlemal korral on nad soovinud meil Piirsalu kirikus jumalateenistust pidada. Neid on tõesti üle maailma, nii Ameerikast kui Venemalt ja teistest kohtadest veel rääkimata. Ja nemad siis kinkisid meile ka siis selle meie kiriku ehitaja maali Artur von Surmüleni pildi, mis on meil nüüd siin seina peal ja mis siis hoolega jälgib meid, kui me siin kirikus oleme. Ja kuna siis on nüüd meil kirikus olnud ju vanasti rohkem teenistusi pidanud köster, kes meil siin koha peal elas, siis on meil kirikusse kohe ehitatud ka kaks kantslit. Üks on siis õpetaja kantsel ja teine on köstri kantsel. Köstri kantsel on natukene väiksem ja madalam, aga muidu on täpselt nad ühesugused. Nüüd räägime Nõva Olevi kirikust. Me oleme praegu väga põnevas paigas. Teadupärast on selles paigas olnud kirik juba aastal 1200 ja legendi järgi on tulnud meremehed, jäänud paksu udu sisse, ei tea, kus pool on maa. Kuulsid läbi paksu udu kukke laulu ja nii said päästetud ja kui nad kaldasse jõudsid, tegid siia pühakoja. Arvasime kogu aeg, et ei teagi mitmes kirik see siin on. 1636 arvasime. Aga siis tuli dendrokronoloogiline uuring, kus tuli välja, et selle kiriku ehituspalgid on langetatud metsas aastal 1749. Tõenäoliselt on kirik ehitatud 1750. Eriliseks teeb selle kiriku võib-olla see, et inimesed on pannud siia nii palju oma tööd, oma usku, Ja see on oma kätega tehtud, kui vaadata kõige ilusamaks me peame neid vitraase, mis on täiesti erilised, ei teatagi, et mujal pool oleks kirikuid niimoodi kaunistatud. Ilmselt kohalik mõisaproua on lastnud tuua, see on pergamentpaber kahe klaasi vahel ja need on säilinud aastast 1836 arvatavalt. Ja ka see puidust pits kaunistus, mis on siin altari kohal, et see on mõisaproua kätetöö. Kohalik mõisaproua armastas teha puutööd ja tema siis otsustas oma kodukirikut kaunistada niimoodi. Eriline on ka orel. Jälle siit samast kohalik mees, kus ta Targama tahtis hakata oreleid ehitama ja Eesti nimega mees ei saanud olla firma omanik, siis ta oli pidanud maksma 100 vene rubla ja temast sai Gustav Terkmann. Ja see on aastast 1885, kui ta tõi siis esimese proovitööna oreli oma kodukirikusse ja see on sellest ajast mänginud. Ja praegu on teada, et tema tehtud oreleid on kuskil 7-8 Eestima kirikutes veel. Nad pojaga hiljem tegid oreleid Tallinnas, neil oli kuulus orelifirma ja neid oreleid on 14, kõige suurem on Tallinna Pühavaimu kirikus. Et jälle seotud selle paigaga, need lühtrid, mis siin on, Need on ka kohalikud meremehed on toonud oma lähedaste mälestuseks, tornikellad lähedaste mälestuseks. Arvatakse ka niimoodi, et meil on üks puidust rõngas rist, mida ei teata kuskil mujal. Ja see oli siin kalmistul, kuna siin on rannarootsi ala olnud. Siis ilmselt kui üks vana inimene suri, ei olnud parajasti seda materjali, millest teha siis seda kivist risti. Ja nii võeti tõrvane, kas männi plank,
ja või on see tammepuu isegi , nüüd ei tea täpselt , peame veel uurima , et ja tehti siis see rist ja see on sellest ajast säilinud . Seal on aasta 1836 , et noh , ilmselt võis siis olla inimese 78 on seal all , et inimese vanus võib-olla siis on 78 aastat ja 1836. aastal on siis see matus olnud . See oli meil siin kalmistul , aga siis ta viidi ära , aga et nüüd päästa seda ilmastiku käest uuesti kalmistul tagasi ei pandud ja nii ta on nüüd siin kiriku seinal . Kirik ise on saanud mitmed remondid tänu toetajatele , tänu projektidele , sest nii vana hoone , kui me arvame , et on 1750, ta ikkagi hakkas ju vajuma . Ja nüüd on saadud vundamendist kuni torni tipuni on ta saanud uuenduse . Uus laudkatus , uus tornitipp , siin on küll kõik vana uuesti välja toodud ja sellest on nüüd rohkem kui 50 aastat tagasi , kui oli vineeriga üle löödud kirik . Ja alles eelmisel suvel me saime raha , rändmeistrid olid meil siin tegemas ja võtsime selle vineeri kõik maha , põrandal oli püssiplaat , seinte peal vineer ja see , mis siit alt siis välja tuli , on originaalvärv ja siis puhastati need seinad ära , nii et me oleme proovinud võtta just välja seda vana . Ja et seda kuidagi esile tuua , sinna ühele poole on meil jäetud palkseinad , mis on siis aastast 1749 ja kui käega katsuda seal seda seina , mismoodi on inimesed seal nende sadade aastate jooksul istunud , käega katsunud seda seina ja need on täiesti soojad ja igal palgil on oma hõng . Ja pärjad restaureerisime ära . Siin kõrval on mälestussammas , kui oli esimene mälestussammaste avamine 1928, siis on pärjal ka lint veel säilinud . See ei ole hetkel meil küll siin pärja küljes , et on nõuausklike poolt langenute mälestuseks . Ja vanadel fotodel on kaks pärga , ilmselt teine on siis Kaitseliidu poolt annetatud pärg . Ja siis , kui meil on vabariigi aastapäevad , pühad , siis me viime ikkagi nad sinna samba juurde ja tänu kohalikele inimestele on need nüüd korrastatud ja on jälle leidnud nagu uue elu . Ma kangesti tahaks rääkida selle kiriku ehitusloo . Kui oli Põhjasõda , enne Põhjasõda on peetud jutust ka eesti ja rootsi keeles , aga peale Põhjasõda kadus see vajadus ära . Ja siis olevat olnud siin kandis vähe rahvast , katk oli teinud oma töö , oli olnud üks hirmus mees , röövel , mõrtsukas ja ta oli otsustanud , et ta tahab saada lunastuse , ehitama kiriku . Ta oli maksnud meestele rahad ette , kes alguses ei tahtnud tulla ehitama . Oli maksnud kõik rahad ette ära , oli ütelnud , mehed , tulge tehke mulle kirik valmis . Enne seda oli ta löönud ühe toika maasse , oli ütelnud , et kui ma tõesti saan lunastuse selle kurja heaks , siis hakaku see kasvama . Kirik ehitati valmis , mees tuli põlvites altari ette , jäi ootama , et kirikuõpetaja tuleb teda õnnistama . aga vana kirikuõpetaja , kes teadis ta kuulsust , raamatut kaenlast tuli ukse taha , ta ei julgenud sisse tulla , sest selle mehe kuulsus oli nii kole . Suur võti oli väljapool ja ta keeras ukse väljast lukku , viskas võtme järve . 30 aastat oli mööda läinud , kui see võti sealt leiti ja toodi siis juba uue kirikuõpetaja kätte , siis samamoodi , kes tuli oma kirikut vaatama , võttis raamatut kaenlasse , tuli ukse taha ja kui ta keeras ukse lahti , siis see mees põlvitas altari ees , ütles , et aga ma ju ootasin . Mehe usk oli nii suur , et aeg oli peatunud . Siis jagas õpetaja talle armulauda , õnnistas , lunastas ja kui ta , nad siis koos siit välja läksid , siis sellest toikast oli kasvanud ilus noor puu . siis ma alati ütlen , et kui nii suure usu peale on üks kirik ehitatud , siis ta peab ju püsima . Ja kui on alati neid , kes toetavad ,
siis on ainult rõõm. Nüüd räägime Rooslepa kabelist. Tere tulemast Läänemaale ajaloolisele Rannarootsi alale Rooslepa kabelisse. Rooslepa kabel ehitati algselt 1627 puukirikuna Noarootsi kiriku abikirik. Kuna elanikkond kasvas ja väike vana kabel jäi väikeseks, siis 1834. aastal võttis Riguldi mõisa raamatupidaja asja enda hoole alla ja väikese puukiriku asemele ehitati Rooslepa uus suurem kirik, kus me täna oleme. Rooslepa kiriku saatus ei ole olnud alati nii õnnelik, nagu ta on täna. Koos eestirootslaste lahkumisega teise maailmasõja ajal läks kogu kogudus ära Rootsi ja algasid kirikule kurvad ajad. Augustitorm 1967 kiskus mõned katuseplaadid ära ja 70. aastate lõpuks oli kirikust järele jäänud kolm seina. Aeg läks edasi. Eestirootslased Rootsis pidasid plaani, et Rooslepa kirik tuleks taastada. Ja kunagi siin põhjapoolses Spiitumi külas sündinud Sigrid Schönberg oli proua, kes algatas korjanduse Rooslepa kabeli taastumiseks. Kolm aastat eestirootslased kogusid annetusi Rootsis, et kirik taastada ja 2000. aastal oli meil Noarootsi vallamajas koos eestirootslaste esindajatega kokkusaamine, kus arutasime Rooslepa kiriku taastumist. Selleks ajaks olin ehitajalt palunud ühe hinnakalkulatsiooni, et teada saada, kui palju Rooslepa kirik maksma läheb, et ta taastada. See summa oli 6 miljonit Eesti krooni. Eestirootslastele oli see muidugi suur üllatus ja järgmine teade, mille Rootsist Riguldi Noarootsi kodukandiühingu juhatuselt saime, et eestirootslased lõpetavad korjanduse, nad ei saa võtta nii suurt projekti enda kanda ja aastal 2000 tegin Noarootsi vallas ühe töörühma Rooslepa kabeli taastamiseks ja hakkasin saatma kirju nii Eesti kirikule, Rootsi kirikule, sõprusvaldadele, sõpruskogudustele, kõikidele sõpradele ja esimesed vastused muidugi olid, et idee on väga hea, aga kahjuks me ei saa rahaliselt toetada ja 2002. aastal sai esimest korda esitatud rahataotlus Rootsi kuningafondile. Jõuludeks saime vastuse kingitusena eraldas Rootsi kuningas oma fondist 300 000 Rootsi krooni kabeli taastamiseks ja see oli esimene suur rahaline toetus. Teise 300 000 olid jõudnud eestirootslased kokku korjata oma annetustena ja käima sai pandud projekteerimistöö, muinskaitse eritingimuste koostamine, sisekujundusprojekt ja järgmine aasta esitsime taotluse piirkondade konkurentsi tugevdamise meetmele. Taotlusime 4 miljonit Rooslepa kabeli taastamiseks ja ei unustanud muidugi sinna taotluse juurde lisamast kuningafondi otsuse koopiat. Ma ei tea, kas see oli oluline, aga igal juhul otsustati eraldada Rooslepa kabeli taastamiseks meie taotletud 4 miljonit Eesti krooni ja see andis juba julgust, et tööd võisid alata suuremas mahus ja muidugi samal aastal taotsime kuningafondist uuesti toetust ja jõuludeks nii nagu tavapärane on, kuningafond eraldas taas 300 000 Rootsi krooni Rooslepa kiriku taastamiseks. Suur tänu kuningafondile. Kokku eraldas Rootsi kuningafond Rooslepa kabeli taastamiseks 1,2 miljonit Eesti krooni.
Me taotasime veel paar korda ja aastal 2006 oli Roosleppa kirik taastatud. Täna on ta nii kohalik oluline vaimu kultuurikeskus Pühakoda saanud uue elu ja me oleme väga õnnelikud, et meil on selline kirik taas. Mis siin kirikus olulised? Tavapäraselt ei ole kirikus altar keset, võib-olla pea keset kirikut. Roosleppas nii ta on ja vana altar oli hävinud. See on vanade jooniste järel ehitatud uus, aga kõige olulisem võib-olla siin kabelis on Rootsi kroonprintsi Gustav Adolfi autogrammiga seinamüüritud kivi ja tema kingitud portree, kui ta Roosleppa kabelit külastus 3. juulil 1932. Ja kindlasti kõik mäletavad seda, et meediast käis läbi, et Roosleppa kirikuvarad anti Rootsist Roosleppa kirikule tagasi. Aasta oli siis 2013. Me sellele eelnes 5 aastat tööd, et üldse nii kaugel jõuda, et need kirikuvarad tagasi saime. Aga ei ole siin elus kõik alati õnnelik ja nii ei olnud ka nende kirikuvarade saatus. 2 nädalat peale seda, kui kirikuvarad olid tagastatud ja ilusas klaasvitriiniga kapis hoiul, helistati mulle üks hommik, et kuule, et me oleme siin külalistega Roosleppa kiriku õues, aga siin tagumise külje aken on lahti, et ega sa ei tea, kas see peab lahti olema. Ja siis ma helistasin kirikuvahile, küsin, et kuule, et ega sa ei tea, saad sa minna vaatama, mis seal Roosleppa kirikus juhtunud on, et aken on lahti. Ja siia tulles muidugi tabas teda šokk. Öösel oli läbi akna sisse murtud ja kirikuvarad viimseni ära viidud. Minu meelest kõige väärtuslikum, mis nendest oli, on kroonprintsi portree. See rippus oma aukohal siin seina peal, seda ei olnud keegi tahtnud, aga ülejäänud kirikuvarad olid läinud. Ja pea 2,5 aastat möödus vaikuses, teadmatuses, ennem kui ühel hetkel politseile laekus telefonikõne, et kui te soovite Roosleppa kirikuvarasid tagasi, siis sõitkevad selle talu juurde, minge sinna abihoonesse, sealt leiate Roosleppa kirikuvarad ja politsei nende juhendite järgi kontrollis seda telefonikõnet ja näe imet, kirikuvarad olidki seal ja täna on Roosleppa kirikuvarad kirikule tagastatud, aga hoiul Rannarootsi muuseumis Šeifis ja pidulikel üritustel võtame toomenad ilusti ja paneme jälle nende aukohale siia klaaskappi ja kui üritus läbi, siis lähevad jälle hoiule Šeifi. Kahjuks nii see on. Ja nüüd räägime Noarootsi kirikust. Tere tulemast vanadele Rannarootsi aladele Noarootsi Püha Katariina kirikusse. Noarootsi Püha Katariina kirik on üks omapärasemaid hiliskooti sakraalehitisi Eestis. Kirik on arvatavasti rajatud 13.–14. sajandil ja alguses oli ta kindluskirikuna, ta oli ilma tornita ja ka aknad olid ainult lõuna ja ida küljel. Põhjakülje aknad on siis 17. sajandist. Kiriku lame laudlagi toetub pikkitaladele, mida kannab 3 paari dolomiidist tahutud 8-kandilised sambad. Praegune kiriku ilme on aastast 1862 kuni 1872, mil siis toimus selline suurem ümberehitus, kus siis kirikumüürid ehitati kõrgemaks ja kirik sai ka endale torni. Ja see praegune paepõrand, mis kirikus on, see valmis aastal 1863. Kirikus on omalaadne lõunaportaali kõrval asuv 16. sajandi algusest pärit kivinõu pühitsetud veetarvis.
Kiriku sisustuses on muljetavaldavam barokkstiilis puukantsel. See on aastast 1656 ja ta on valmistatud Ellert Tiile poolt. Tähelepanu tasub pöörata aga kiviraidur Joakim Vinteri töödele 1620. aastate lõpus loodud ristimisvaagen ja Ungru dolomiidist barokkepitaaf. See on siis aastast 1630 ja selle ta pühendas oma vennale pastor Martin Vinterile, kes siis oli Noarotsi kirikus õpetaja aastatel 1613-1638. Siin käärkambri ukse kohal on 1870. aastatel Noarossis töötanud missionäär Toreeni mälestustahvel. Toreen asutas ka siin õpetajate seminari. See õpetajate seminar hakkas tööle siin samas lähedal Paslepa külas. Lääneosas asuva puitredu pingid on käsitsi välja tahutud. Ja nad on siis, seal on aastaarv ka peal, 1761. Ja samuti seal on orel, mis on August Terkmani poolt valmistatud. Ja 1990. aastal siis Vaasa orelimeistrid korrastasid seda orelit ja orel on siis toimiv ja iga jumala teenistuse ajal on ta siis kasutatav. Altarimaal on meil natukene teistsugune kui tavaliselt on kirikutes. Siin võib näha siis Kristus Getsemani aias. See on siis Hoffmanni poolt maalitud 1911. aastal. Igas mereäärses kirikus on olnud tavaliselt purjekas rippumas laes kuskil ukse kohal. Soomes ja Rootsis võib ka neid praegu näha. Meil ei ole seda, aga meil on ta siin. Me ei leidnud temale sellist ilusat parajat kohta, kus ta võiks olla ja ta kingite meile siit lahkunud Eesti rootslaste poolt. Enne teist maailmasõda olid Noarotsi kirikus jumala teenistused kahes keeles, algul rootsi keeles ja siis sellele järgnes eestikeelne teenistus. Nüüd võib rootsi keelt kuulda meie kirikus siis, kui meil on külalised, kas Soomest või Rootsist, et siis on see rootsi keel siin meie kirikus täitsa kõlamas. Noarotsi kirikus on olnud väga palju tuntud kirikuõpetajaid, näiteks siis Sakk Hasselblatt, Gustav Karblom, Johannes Karblom, Karblomide hauakivid on ka siin õue peal kirikuaias. Ja siis oli Noarootsis oli selline legendaarne õpetaja Sven Danell, kes tuli siia Rootsist ja ta töötas siin aastatel 1932-1937, kui ta Rootsi siis tagasi kutsuti. Ja oma siinoleku ajast on ta kirjutanud sellise hästi toreda raamatu, algselt oli ta rootsi keeles, mis siis tõlgiti ka eesti keelde hiljem ja raamatu nimi on siis Kuldrannake. Kogu nõukogude aja oli Noarootsi kirik avatud, töötas kirikuna, toimusid jumalateenistused, ei ole olnud meie kiriku uksed kinni, ei ole kasutatud teda mingitel muudel otstarvetel. Võib-olla aitas ka kaasa see piiritsioon, kus me oleme elanud palju-palju aastaid. Noarotsi kirikul oli kolm abi kirikut, siis Osmussaarel ja Rooslepakabel ja siis Sutlepakabel. Sutlepakabel viidi 1970. aastatel Vabaõhu muuseumisse, kus ta siis on seal tänaseni. Meie kirikus on ka leiab kuningliku autogrammi. 1992. aasta aprillikuuses külastas Noarootsi kirikut Rootsi kuningas Karl 16. Gustav ja kuninganna Silvia. Ja kuninga autogramm on siis jäädustatud kivil, mis asub seal ukse kõrval. Tulge ja külastage Noarootsi kirikut. Lugupeetud vaatajad, te nägite saadet Läänemaa kirikud. Saate külalised olid Läänemaa kirikuõpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Peatse kohtumiseni!